Manzana costales, manzana costales. Ahí está papá, sangre de grano, palo de goma, anchote, bálsamo, pa riñones, pa hígado. Todo papa kayta calahuala, yunka papa, linaza, hoja de achote, llapachanta timpuchispa tomakuy, para riñón, así lo es. De repente duele tanta cintura, ya que más esto debes tomar para riñón, mijo. Esto es bueno para el hígado, tiene que tiene que tiene que Ahí está maracuyá, 3 por 2. Hay que trabajar. Maca es. Masca también es. Ay, que te saco. Acá. Ya. Ya, ya sé que Como manguera de bombero, turbio cargado con chuzo pesteles amamachari. Ukumanta riñonninta prostatata limpiamuchkan. Ah, qunqachkasqan. Señora, wawachayki 2, 4, 8, 12 años, señor. Señora, uyariwanki. Imanasqataq wawachayki mana supata mikukuyta munanchu. Ukunpim kay sinvergüenzakuna qawamuychik mira. Kay kuyukukuna. Kaymanta más peligroso kay yutu kurucha quinua hina. Quinua hina kayta médico sutichan oxioro. Sabe maychapi yachan, sikichampi qawayá. Sikichampi, chaymi wawachayki. Makichanta hapinki, sinkachanta hapikun, sikichanta hapikun. El profesor Pita.